Añáráre fore honíkka aiyóre dec loi no dibou. Añárar dec añára nizorattú luwa foribóu. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziyar añár e video gán óilde añárar koumor mazé ziín Ruáingga youth ókkol asé, ziín juan juan báiyain ókkol asé, tarállai. Añárattú somazor mazé dhoilla bodhoilla háraf ham ókkol gorír soler. Añára nizorá dekír. Añárattú báfa foribóu de, añárattú muúmikká lamba zindigi asé. Añárattú dec sára zehétu manúic, añárattú honó dec nái, górbari nái. Añárattú fura duniyaré eilla kissú añárattú tulí dóra foribóu, videor maiddome manúicoré hoiyóre, buzáiyoré, añárattú bála kissú tulí dóra foribóu. Kiyólla bóli tákile añáráre fore honíkka aiyóre dec loi no dibou, añárar dec añára nizorattú luwa foribóu. Yíanolla bóli añára fura duniyaré eén kissú bála kissú gorí deháiyum, zeno añárar nizor dec añára nizorá loi fari fán. Añára honó hálotor mazé añára thaimoré borbad no goríyoré, añára bála házot tákibolla cesta goríyum, añára fonná foráibolla cesta goríyum, nizoráiyo fonná foríbolla cesta goríyum, bála házor mazé tákibolla cesta goríyum. Karon kiyólla añára koumor mazé eilla ekkán bála ház gorír, bála ház soler, yían añárattú fura duniyaré dehá foribóu. Añára dehái faille añárar decólla añára nizorá kissú gorí fariyum.